учке ай, бадӟым йыро палэзьпу, пе. Эпитетъёс пыртэмын. Мыным сочинениез туж умой потӥз. Удмурт кылъя дорысь уж — сӥзьыллы сӥзем сочинение. Дышетӥсь Елена Смирнова эскере, пиналъёслэн ужъёссы усто пӧрмемын. Елена Герасимовналэн нылпиосын кусыпъёсыз туж эшлыкоесь. Ог-огзэс валаса, тупаса ужало. Пиналъёслэн вормонъёссы — дышетӥсьлэн но вормонэз. Фантазимес развивать карыны юрттэ. Туж кельше удмурт кыл со, туж, кызьы ай, аспӧртэмлыко, мукет кылъёс кадь ӧвӧл. Темаосты так озьы уг вала ке, со кыӵе ке примеръёсын, оло кыӵе но кылъёсын, со туж умой дышетӥсь. Елена Смирнова быръем удысаз 35 ар тырше ини. Со анаезлэн лёгам сюресэзъя кошкиз, удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луиз. Числительноез ортчиськом ке, ми математикаез изучать кариськом. Удмурт кылын доска вылэ ӵотаськыса примеръёс решать кариськом но ведь. Яке, шуом, география, отын ик, яке биология, ботаникаез туж яратӥсько мон, шуом, историез но кулэ, котыр-котыр ласянь усьтӥське та предмет. Елена Смирнова урокъёсаз пӧртэм амалъёсты уже кутэ. Кылсярысь, урокъёсыз классын гинэ ӧвӧл, ульчаын но ортчыло. Укроп-а та? Петрушка. Петрушка. А удмурт нимыз вань вылэм солэн. Пи выжы. Только ныл выжы ӧвӧл, пи выжы тодэ ӧвӧл-а? Уроклэн темаез — бакча емышъёс. Соос книгалэн суредъёсаз ӧвӧл, тани соос школа бакчаын. Урок но ортче татын ик, школа бакчаын. Емышъёслэн удмурт нимъёссы озьыен йыразы умой кылё. Милям сое воштэммы уг поты. Со ке кошкиз коллективысь, кыӵе ке но коллективлэн чеберлыкез, байлыкез быроз кадь потэ. Азьланяз но ужатом, но ужатом ай ми сое. Дышетӥсьсы сюлмаськем улсын Чем-Куюк школаысь пиналъёс анай кылын вольыт верасько, сюлмысь лыдӟисько. Елена Герасимовна выль книга поттыны малпа, бичетэ шаертодонъя люкам ужъёсыз пырозы. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.